strong we are, how Tsingrangba yu tsü. Lithro. Wene thoko mo church is not church building. Ihsa te kunya ba ite yor mama ko. The word church, Greek yu la ecclesia. It talked about the believers who are sitting here. Yuziri la khüdu züro pümyaro, angki nara saku khere, saku yuchoba nyire, Abüdongba nengseba yore da püba, hiri nyitsarü the church. Amala, the building is just church building. Hütsüko, Khrista la lithro yuzirüti nü Jisu Khrista khyang khüta müpüro. Lithro khüdu michah Jisu Khrista khüta atha thsaro. Lithro nü khüta Tsingrangba khyang subjected. Respect jüro, khaku jüro. Kuchi khüdu la. The wife should submit her life to her husband. Very important. Khürü münung mi kole, Pastor Lungmi, you are something wrong with that. I'm not saying, chingkure ka chere ye venu pa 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 ko. Tsingrangba nü jing sabu ni aduri sabu, aduri du sabu. Ta Tsingrangba nü nguchinung pasa ni kecho nü lile. Hütsüko, nü nitpünü, anitpünü, ani khyang tsü khaku jüchang submit. Application thsare. Ihsanü application thsare, Khrista. Thsaba, submit thsaba, thsari kuli maki kere ma. It's already submit. It should be in the office. Chene divorce rate. Zaba. Chonu khüta ni yo zabe. Chonu khüta ni zaba. Something is wrong. Bible la yoba, ani tona ani kyo chingring cho khaku jücho submit. Submit ko thsareba ko. Something is wrong with our society. Anina revival tsuchiba bena shenyela hini cho hini sa sa cho. Suzana tsangcho. Don't expect. In the word says here, wives, plural. Literally, muzala ra sa ko le pura ko la khi ba khana. Khoro ko chi ko muzala ko chi ni tsa shike ta so ba li ye ta so. parana. Ina maida liba mina, weaving together mabo. Taro, sanya kang soro bai. Khüdu khi ba sanya kang soro bai. Instead of weaving together, ruin together. Acha mado. Hütsüko, hibai, Tsingrangba yu liba. Ani pü khüdunü, ani khyang submit müthsa khang. I think something is wrong. Hütsüba kuchi lanü, langnürü atsa müchang. Tsingrangba lümcho achomang khürü linung mii kohle. Hairü kuchi la lida kumi atsa chüro kora. Okay, that's grace of God. Tsingrangba achomang. But generally, ani khyang khakuchi müchaba kuchi la, sularü atsa müchüro. Chenge shaba. Chingkurüti achunü. Ani khyang chingri chanung maba. Apakyanaba ani khyang, ani te chingri chanung ba yuba reverse. Choba laba tumile. Tunüo Tsingrangba la akalap dela athera ila amai mastako. Even I don't record love. Ini mi na ini mesha kine ba tsü respect and submission. Ya chira, khüdu komyaro, ihsa la, baba, no, I love you, no, I love you, ba, ti müchila. Hai, kyo ro ba, no, aya, you are like that. Respect cheba, submission. Na thama do. Abe, kanyang sir ba, ko ze, na, iro kuchi no ba, ko cho ba, chingra sir ba. Na, ma ire che ba, chi, kade ba. Threpurü khüdu. Shole le yore. Nani khyang, chingri müchaba likhang, chingi dige. And someone says, if you want to be a queen, chingri dige yore ko, na yangthsa la ra tsanye khana, you make your husband a king. Nani tsü yangthsa la tsü su ko yangthsa la ra kang le yor ba do. A husband, a king wives are called queen. Uta yora. Na yangthsa la ra tsanye ko nani yangthsa la kang na nani tsü ko de kang ba nami ko de ba do tsü. Am I right? It'll never. Tsüwa tsüba tsü lümki. Chene. Ani ni shani. I just observing. I've read many books, thousands of books. Chene adu kibo. Ini ni shani kene ba. Shingkura akara chon matsa. Dasir ba. Uchila, atwa khüdu mütsa, anye mya atang ke. Bekhyah khüdu. Uchi anye tsa anye mo, acheba, chingku tani tani mo yabdara ba. Nya nya khüsu, ja, ja, ja. Anye tsa, iwu ni mo hu yabdara ba. Na, UK la yoba tsü, ani ta tsü class A la, class fail sa chwe yobe. Ani ta tsü, class A la, class fail sa ba. Hütsü ko anye tsü yabdara tu yabdara ba. Ko rama ni ni müthor ba. Ta tsü ni di chu ba, ani ta tsü khasa shi ba. Hütsü ko, nyani khüdu ko rama ba he, na ta, na chi tu tu yabdara, yabdara tu tu ta la. Kama sa ba se la pe sa ko ko bi tsü. Amna khima kula le no sa yo she ba. Aba ke class A la kama sa fail sa ba. Na chi tu yabdara tu ta la. Amna khima kula le no sa yo she ba. Hütsüba chingkuru tsü na. Pastor ba de, ai pastor ba. Chenya la shikung la i akang yuzi cheno, bekhyah chang ba chi she ba. Hütsüba chingkuru tsü na thale. Hütsü bari ni mo zero ba de se. Cho, cheza Lazarus di. Ama khikula ta khina ba thale yo she yo ba tsü na de se. Chingkuru di, shenge, ni mi suro, ba. Aba di mani chinung bai. There are many female organization, even the feminist theology. Kanyore, tumasa, we can carry on together. Chingkura chere basa, za samale. azarü chünye de chorba. Hu de ne. Abüdongba-nü tsüri nyitsarü khingchinung ko. Tsingrangba yunü chaliba submission, atanü müchikeriba ani khyang tsü. Hütsü khyang tsü. Te twist ko nü ka Tsingrangba yu tsü chomü lareba. Arüh lümchula Tsingrangba yu tsü bichireba. Sa shi toreba. Tsingrangba-nü tsüri tsü mükana. Bekhyah khüdu. Revival. Amüla kyoya choyebe yore. Hiroh-i la kyoya di tsü amülang tsü. Pui nührü tati la Satan zero choyebe yore, Satan. A zero de tsü apu speaker ba apu ya nü khyacheh tsibe. A tsü ko Satan zero mo tsü limit shishi tsibe ba. Tsikhar ba tati tsü aur khüdu ya da ya. A khüdu püm share ba. Satan mi kapa sa tsibe ko. Speaker ba Satan ni ba ne ba shi zi ba. Dikar na di pastor shi zi ba je au ni tu shi ko na ba. Ani sa ko ka cha ko ba. To. Ku ka na la. Tu si ka ba. Na la tu cho ko ba la. Ta la ba bi na ko ba ba me yo shi. Na tin ri na tu ba ki ba ba me yo shi. Ati tsü ba tsü tsü au tsü pa lo nyara ba ko. Anya anya me sura ba la chu chu chu. Office la shiro chu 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 yepso. Ati ba tsü Satan ni mo dra ba, ata ba tsü shi kha dra ba ko tsü. Shi ya mu tsü. Ni ra ati chu sha su so ba. There will be no abundant grace in that family. Don't expect. Nü ni nori, nü te tsü kata tsü mücho tara tsü, nü tsü tsü müsanyara tsü, tsü tu müsanyara tsü, ya tu müsanyara tsü, nü te chi li tu tu, nü tsü raja sa ba le, but that's family. Ita ba kuji la na, Tsingrangba-nü müthingsi. Tsuzarü Tsingrangba. Ihsa bang, atar di chinyi la, atsaba yuje, de za la siking la. Shayo buso ya. Russian author Leo Tolstoy. Azarü di la kirna, athara lile. Te ani dang shi cha shwe yore tagi, abi mi kuki la, alo mazi shwe yore. At the age of 82, abi ramala tsichi, ramala sojo jo yore. Akang ata soji. Au sote ko, kama shiro ko, sana kata si jo mama te, ata ni na, soji di, tsuzarü di, hina yo jo yore. Nau hi akang lide, abinü ite yoba tsü ihnü ta khehcha müsü. Tunüo nü ta hi, anyüh anyüh nü tsingse nü kheh. Tsangni tunü tsu yale, akharü la, lide bi yoba ta lide ko. Nyang tu nyang, mücheh mükheh tu mücheh mükheh, khingchi tu khingchi jo yore. Hütsünü ihnü ta khehcha müsüba, ihrü müla sünung yaba. Ani de mi nü tsuzarü di di mülang ching, hütsüba tsü, yucho yore. How many of us? Nü ta mütsa chona. Nü chi, achi guru khüdu mütsa chona, au khüdu ipa nung suro. Chungcha ya suro. Longri ya suro, God is watching. Abüdongba ihsa te thing yale ko. Abüdongba mükünyonung, hütsüba kuki de, Abraham is mükünyonung. Bekhyah khüdu. Ade kuki kala dikehchoba. Ani, ani, ma yaba ta tu ba ta le disa. Yaba ta ya, ani tsü, ina ka yu tsü, khata ma sa ta ba tsü. Ani ta tsü suru, bolo, ma su, bolo, tsingse su. Ya, ani tsü ata sha tu le ba. Ita ko bekhyah liya de tsü kupal nali ani ta tsü sobe sho bi yor ba. Abi makana ba he. Abi kya khala na kuna ba sobe sho bi yor ba. Ta kona tiji de tsü kumale arabe de tsü la ani na yong sho ba au tsü se. Ta sha da tsü. Ani na ma na ta cho wiche ma ita de ba tsü. Chenye ani na he. Ta bara ba ya be de ya ra i i ti ya se tsü. Sha da tsü ta. Ana tsü sho bi yor. Desü, kumu thirü tsü ya, arüh ching karam. Japi de kumu sa ani na ta. Mo de ata ko ni bir ba. Yes. Ani sü, trouser de wa sü la pasi di ko. Oh ha. Chini thali ko ni ko. Ama si ari lu shoro bi da kana ma sa, kana ko na ba suru suru. Ha. No, along adis. Na hana je tap ti. Tuno Horlicks. Adis tutu na tap tap. Thali chishi ko be wa ta je. Ashuki. Adis chonu kana je za ro adis kuna musu ba. Na kuna cha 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 ta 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 ta. Adis kuna di ye wa ya. Ko to wa kana cho ba je. Kana no ri. Adis li ya de je. Ye kang ya de sa. Ka thali so bi sho bi yo ba. Atsü ko adis au tsü lam ti, i che ji na, i tu sta di sa na, i tra za tu de za. Tra di ye ba. Adis tra za tu ba. Are na sa cho che ye la, ade la tsü ko na, ko ti ma sham za ba ba bi za. Cho, ko ti ma za ma ye, che ni mi na ma ko ma su ma za. Ma za ma ji na, cho na di. Pe ko ko thiri kya wa ni kya musu ba. I hi kang sho ba che la ma za ro za ta na ma yo shi ba. Is it joke? I manyara ma ba la na su ya. Karo ku jila ka li le ko. Au apüm achu ma za ba kura ba li le. Ha tsu ku ni hi ba kula devilish character. Amünyi künyangsohba kukhi. Ata künü müzachonü. Hiba ya tumi. Tsuzarü thirarü yungkha yungdi yenung. Kula müpüm yarüba ata tsü achü tuma chirüba la. Tralu trashi müpüm rüba tsü. Atsurü sü müpüm chirüba. Ani sü müpüm chirüba. Rang rang ro tsiba tumi de. Santi suro kalam chinoba chanyimi ya atayamo. Sura tsire nakam choyare sana kalam chi o Jisu ya cho. Jisu na tsire tsimyu tsiyale. Achomang yuwa kuna. Athina maire na tsiyale. Athe sarong kuwa kamcho tsaya. Jisu na sasa masa soyare mamimi aking chinana. Ikora ahe chima chibeba Calvary kalacha chungcha se sacho. Jisu na jile jingtu jingjale. Namchona na jingjale. Be careful. Anyüla, Ephesians di mama ma di ma yela. Husband ought to love their own wife as their own body. As Christ loved the church, nurtured the church, forgive the church, accepted the church, so husband ought to love their wife as their own body. Kya khüdu, au khüdu tsü, kurümrü, iper khüdu so müi cho iyor ba. Nyani mo ku so müi iba li cho ta, cho ta. Hütsü ko ma. Khürü tsü, nü tsü nü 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 tung shira cho ta. Bible la, kurümrü müi re, müi ra shire, yo shire ba ni tsü. Aur mi müi shira do li re ko. Bible la kurümrü müi re, parni parani ma müi ra shire. Mithai yo ta ki. Atsaba. Bible yoba tsü nü nü tu müi re ba, ba ma ko. Love your wives. Ihnü, adikehlang yochoroh-i, church in Christ. Tsingrangba Jisu Khrista-nü lithro hi tsü, lithro ba tsü yobe ko ihsa yutsiri hide lithro ba tsire ko. Longri-nü thsamene, aya, Abüdongba Jisu-nü mülang bichire bai. Tsingrangba-nü thsamene, mülang pehjüba, pehjüba, hiba nyitsarü hi, hiba hi nyitsarü yutsiri khüta thsanung. Jisu-nü mülang pehba khyamajüre bai. Hütsüba kyo. Nü nitpünü khütoi sü thsamene, nünü mülang pehjüng. Rangcho. Ko abükyü tsü müi. How many of you love your wives? Love your wife. Aurüti la khüto ko raro yucheba nü nitpü müirü khechi müsungnü khüta rongbo. Ita, ila kha, kama müirü se, yucheba la sung ba müirü za. Nani, hita rong za yama yorü ba. Nitpünü müsü müirü tumsirü ba. The Bible says, Tripura is a weaker vessel. Achinina, Tripura is a tasi. Kama zio yemi yore. So you ought to love your wife as your own body. Anyanya ihsa suroba, tabi inemi anyanya suro michang sare. Anyanya kimado bachare, siwa emi kabi monamre. Iya chesane. Suro michang khatsere, ya mesese. Sabam de michang kya che ne kila ta ko. Pastor mi khabi yo mo cho cho ne ba ta de le. Mo cho cho ne ta ni da. Ina, be du ba kang di le, sha yi mo cho mo cho le. Nüpu fala khüta thsaro, Bible yor Bible. Nünü nüpu fü tsü müiro, you must love your wife. Jesus said. Nünü nü thsaba nü thsayale. The same pain that your wife is experiencing. Nü tu thsaba nü nü longba mado. Mangkana nü tu chingkule tu ba thsaroi, tu ba roi. Be, i nü tu chapa chakang, kang thriu jungwa, jungwa bai. I know our wife sufferings. Atsiba chungwa 26 la, tsurarü ka suro suro. And I have a hard time to forget that. Chonu ta ko atai chita thikle ba kumaza. Treatment kya bai. Ro bai. Treatment kya bai, ro bai. It's all fine. Ko da bilam chi ro la chi ma chi di bai. Aki ma chi di bai. Akukuli bai, achi nang sa. Ata tsü, ai, to, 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 inang tsü, itsu tsü, cho, khüta ziba tsü, kang thanye lile. Nang nü ta tsü mo. Nü ta ichang pa ba jimo mi ni tu san, nü ta mo mi nü la ho shi de. Sami to. Ata tsü ma mo. Aya mütsarü bai suro yang la. Apong sü mütsarü bai. Ina se unam di a, i chingkur sare na, oishi, mütsarü. Ni pera mei ro bai. Ipe chare. Chonu to kulung bise hi go suro go sakode, ata zi thamar bai go. Yucheba kangre na na, hütsü muti na, atsa ti kangre be yore, ama ti kangre ba sa. Ila tsare zo na thapa, ila sobe kode la ba zi thamar bai. Aurüti, isi budmas na koribe, matha se ko yina. Na mala chino chinungba, nü chonyicho chonungba, nü chichoba mah ko, atha thsasohba mah ko. Aurüti zinchi. Father's Day. Ih pamya de tsü Father's Day message khüdu roba, Kohima la. My friend from, pastor from Kohima. Message khüdu ba tsü, Pastor, nü tsurünü nü müisohnyü khanglang. Nü apüm nyinü awarüti de yoba, nü tsurünü nü müisohnyü khanglang, nünü nü nitpü müireba he. And that's true. Ihnü hütsüeko, ih khüdenü khüdenü sheshe, sheshe rode, ihnü ata de, aya, ata tsü du mah do, ha thsako khanglang, ih tsurünü chisha ro mah re mah de sa. And that's factual. Nü tsurünü nü müisohnyü khang nü nitpü tsü khüta mütsane, Satan sane khüdi müimusoh. Nührünü sweetheart. Ihsa sweetheart tsürü mah do. Especially youngsters, sweetheart. Hi khüde dide chomo mah do. Lasih king anyiya. Hiba yuki dikehba. Hita chole be yore. Thrünpuh khüdu. Aninü kura müicho yore. Ani khüdu müisi. Mu müisi de ani sücho yore. And the wife asked, took permission. Ache baru tsutu de, chanirü de yoba. Ini afa tsü chanangbe, ta abi lasih king la tsichi. Box la yoba jang. Ihnü apa tu sümüsüta. Hütsüba, abi yo heart. Ih kura müireko. Hütsüla kheche yoba jangba, kheche sücho yoba. And that wife called that heart sweetheart. A silent companion. Ani sozi be ko ta hütsüba lasih king. Apa nungba ko lasih king müichonü. Kang thre müi ani sozi ne hütsüba box. Ayaba minü. Ati musha ye baba. A silent companion, my sweetheart. Hita ko yobucho. Abe, aurüti khüta hitu, hita thsanung sa khürü müpamo. Au khuji ko mas khuji, tsuzarüti künyang. Amüde khürü tsü di kyo ko mümüdhe bai. Yongkha yong musi ro sa ro tsü. Hiba shangla. Achirütinü, nitpürü adrong larü la pümleko. Nitpürü khyang larü si. Khürü yonung, no, no, I never beat my wife. Ihnü pehcho ike tsarang le müthape, failang le müthape. Ih müyong lang le müthape, ta ihnü question khütsünung. Nü mülenü khütobi nü nitpürü khyang laya. That's worse than stick. Müle ya mütsa we pure ba ma sitting la ma dene. Ita de shita ta ye. Ko kha si le ko tsa shita ya. Khüdu bia mo na tao cho tale ya ta ko ya shi mla ko ko ni ko le ta shu tsa. Khüdu tsa o cha. La si la kya rang ja ba AK-47 kya cho le mo chang. Bari cho no. La si la mo tsi ba. Ata dia no. Li. Aurüti, au khüdu tsü ani me yuje khüdu ke no, tsü ihsa no ba la dikehcho bai. Au khüdu tsü sashi la ra bai. Ama na tsü yongkha yongba. Karo ra che ba tsü. Ya la, i khani ko ma. Au tsü he. Kala ya ta, i ba no ba ta na no ke ba. I khani ko sai cha, i kyo sai ro. Khama karo cho tsü, underground tsü lang po ji ni, bang ba khani mu de tsok shi ko. Yu chi ya khani mu ma wa da. Ko khani ba la. A tsai ye shi ba. A ta ma ta shi. A de ta tsü ma sa sa ya ko ta la la ba. A chiri ni khani la. Ani ma ya chama si re ko. Ta si ta la ba. Mala chi nung mala. Kula ni tur la no mala. Kula tu na yu de to sho ya no mala. Chon la chi chi ka ni ma yoro ba. Karo li le ko. Au na mu chi ba. Ya ka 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 adu nya sa. Au na sa mu chi ba. Uji ata sa so ba. Ha ka no ba, ta no ba, cha ta ju chi hi no ba, je no ba, cho cho. Auti, nü yo amüi khüde yo bro. nide, I love you, yonü ba, ro parung so ro bai. Nitpü de khüta yonung ba, yonung, jimsu kaba. Ama zis khüta ma sa, adi wa zibi ro sa. Khashi ko. Abi sa kalung ba, acha de sa, jo, I love you, na da da. Tue. Acha de pastor ba, yonü sho ba. Khüta ni na, oh, acha ze, I love you, sa de sa ma sa. Kha de sa. Chani lo khüta khüta balung. Na de hi kene ma kene, na hi kera chuko. Yonü. Amba khüdu tsü, balung, yang tsü pam de tsü, hütsü rong ma tsü hal di tsü müyingra yoko. Ade tsü khüta ta ihnü yonü tsü khüta mütsa aya na ba shio ma la hi. Müyingra li tsü shi yo shi. Ade, yonba. You have to say, "I love you." You did a good, great job. Jatuni achi bana do ekdom mitha hoise. Ha, khüta chongsa, nitpü de yo atsa müyochio. Aurü de adrong kuthsi yode la kuthsanung, business, la yo job, adrong mükangla la chide. Nü nitpü nü tsurü la, khüde nü nü chobeba, adrong lireko. Nü nitpü nü china, never forget, never ever forget that your wife is, nü yo rorü mah-o, nü faiba lümso nyare. Ikya tsima yunung i, tenya la yo revival thsasohng. Atsi kusa kukila, hiba hi, lümkinungba, nührü te, atsa chomüchire. Asangla, Efesiarü 6:1-2, Ephesians chapter 6, verse 1, 2. Kyokum so yare. Tsingrangba yunü yoba, "Children, obey your parents in the Lord, for this is right. Honor your father and mother, for it is the first commandment with promise that it may be well with you and may live long." Tsurüti, obey your parents in the Lord, for this is right. The first commandment. Tsingrangba-nü yoba. Hiba yusing anyi chocho, yusing duba ta tsa lo anyi chocho se le chelungba. Nü ta nü uchiwing trouble, obey. Diri liba, yukha liba, kat liba, ba follow cho de la, you should avoid that. But apart from that, you must obey your parents. Exodus nü checho shiti makila ki wo de. Honor your parents. Honor, respect, obey different. Minister adirure na isa puna, oh, honored, honored. Ya khambo chiri jeno go, tuna biajar tanya ma lao la thojan meza. Ihsa ni chu yu chu meeting la mede minister tu ji ba. Zira ba dang kina na ba ba hin de. Kushi ka tu zino. Azarü du lanina. Kasuti, Kumkum, Pyar Karna Kya tunü film thingde. Hindu tsuzarü ata woshirüti tungshiro. Tsuzarünü ata woshirüti tungshiro. Ha? Jingsha ta ba. Omaro. They even the pagans. Long siya chi wa barana mina, ipa wa cha wa ke. Na ka ata sha ro cha, u sha ro cha, wa sa. Through, not directly from heaven, but through your parents, you came to this world, even the blessing will come through your parents, not from any other places, any other means. Tsuzarüti khirü bai, müdherü bai. Ako mo ba something is wrong. Source nü kamdi bole. Nü ta nü ujo chiri müchepa. Ata using rasapa. Nyampa. Müche mücheba. Ikhuni sa amüwa mümore. I want to tell you one story. Ni MTS number yo timi makhe. MTS ki bu yong nang ko. Revival camp la sra chile. Ni tho sra la sra chile. Yaba amalang khüdubi. Ita wa ni lu sa la de, they are farmers. Ani lang mo to mo ra bai. Ta khüdu hi ko. Itsa fora cha inta ma che. Fora cha kama. Cha si sa. No le kale wa ita wa ni mo to na sa. Ka ya na khim la ti. Hütsü mo wa ita ni tsa, hütsü ro ma la kama lang ko. Itsa ma shi ra bai. Ata wa ni tsa na. Ai, to ka lo cho wa sa. Ma de ma sha. Ora bai. To ata o ka yin ro cho to ka ta sha ko la. Hütsüeko ihnü kuwade, nü yola khali yong, ita yo sü yong, cha, cha ko kade. Ya kona, ani khang de tse tse ta ro de tsa, uwa tsa, kuba tsa, ana shi shi bai. Uwa tsa, atsa long ri sho ta ra ma kona, kanyang shi wa ta ra bai. Lo kuchi de, itsu thwe, kanyang ri na. And today I'm here. Atawa kanyang chota shiji kana di musno. Atawa kanyang pa na shiji o ba na di musno. Atawa na itsu che ida sa ma yo cho ma ni na ba lung cho na ma ba na ma mo che. Na shiji lang ni. Nü ti müsuba la, nü ta nü kanyang so, jüri je. Tsuzarüti. Ihsa ba atawa münü chinung bai. Ila choyo shidi. Sorry, tere tere, atawa nyamba. Awu mo chama kiba. Ata nyamba, tsuzarü hi. Ramo kano na na tse kichi chi chi me. Ita nü ko müsu kali khana, Tsingrangba te münangchi. Ephesians chapter 6 verse 4. Turüti, tsuzarü hi za zi ta chiro so kanda müsuna yore. Atawa di na tse sinam ki. Nya nya ma kusulo, na tsurü pa so, na kusulo, na ina chayo, na tsurü na chaje, na tsurü na so, na tsibi khana, kata baza. Hütsüeko chinila, atawa di na, atsasa, namki. Mobile khüdu sake azir ba. Ki khüta na sasa ro chomi na, ihsa ani ma khe sa ro, atawa ni, ki dibi azir na masa so ba. Cho, cho, azar ni, cho, cho, cho. Scratch ta tsana, tsana mo. Si ajar dile ma yo ere. Tang tsuru tsuru ma na chapa chi ya tu ma na khe sa ma sa. Yung ka yung ra chi. Ama kyung ko shi ra chi. Pe kya pam pam. 24 hours room la. Atawa de kitchen ni ni sina. Itsuru tu ko ti le tsa le kula pam le no. Something is wrong. Mobile kata ma kemo manga, ma kemo manga, sorry, ma kemo yebe. Ikya la ma cha. Hata ti ma something is wrong. Sa ti na tawa de, kabi le, he, suro si ma yu dong si ma zi. Akang ayu na rasi. Hütsüeko, koro khüta de shade no ma tsü khüta khe sa ba, Tsingrangba nü wajüba tsuzarüti müdhing ba. Chanyela, ihsa turüti nü hütsü ichi. Choyo shadi thre to ko thre ke discipline. Along dili de nü tsuru tü tsiyo. Abüdongba kine mala no ma. Abüdongba tura tsi sonyero, khüta tsi sonyero. Lamsa. Achangka si karore. Bible la Ephesians chapter 6 la kicho. Kulirüti la tsuzarü khüta ne pamyang mi gola adodarü by chance pambal kana. Yutse khüta ne yo. Nünü dikeh yaba, nü ta nü utsü, nü ta nü kuro dikeh. Arüh künyangsohnung di dikeh kang nü amo amo nü. Ades kuro himla roba, ihsanü khütoi ihsa dikeh helper. I don't want to call servant. We are all servants of God. Nührü helper. Nührü kula khütoi dikeh yaro. Remember, treat them as a human being. Pangong ro ta kishna. Chene ta sa liro, amüdhiro. Faza kya tsang tsang wa ta ro bai. Faza Ro ihsa, ro tara tula yoso, tu tamo. Faza tsang tu zero ra. Ha? Pedigree. Ile degree, che ile degree faza che mi taro sa, degree ni mla na che pedigree. God is going to judge. Nü kuli kyo kata ti sa, we are all servants of God. Tsingrangba nü nyümong khüdu ihsa khyang mii, hütsüba, same treatment la ro. Hütsüeko jünirüti. Achangka sika rore nü. Ihsa kukhi, sa suni khama, apa nü tayochi. Back to the Bible. Ihsa kukhi sa suni khama Khrista ta sa so. Khrista ta sa so re ko, nü münung re re ba mah. Nü kula kukhi ta sa münung re ba mah. Nü ra mütsa sa nung re ba mah. Asa ta münung re ba mah. Ronung, but still you will have a hope in Christ. Along the Hütsüeko ihsa apümnü. Ihsa kukhi tsü sonyü khanang, shall we go back to the Bible? Tsingrangba yu la thali rilio, yamala liro lio, ihsa apüm amüwa mo, ihsa müjang yang.